Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Uqjeq dzar laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Uqjeq dzar laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-eu garkawv mae. Aqdui aqjeq-anr yaguv la? Aqdui guv paq-aer ghae-eu aqjeq jeq jav la? Guv-eu gav-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, tiqjeq taef-aer jav-eu maqngeur-a. Guv-eu jeq-aq, ghawqmya jeq jav mae. Nawr maqyanr nar, aqgeu jeq khawf guv paq-aer yanr paq-aer ghae-eu jeq pyeufnya-eu mae. Yawdoer yawhaiq jeq mrlaeq-eu mirnae yaguv-eu tiqjeq, tiqjeq maqmr laeq khawf guvnya-eu tiqjeq, naef-anr guv-eu tiqjeq, smrkhoeq tanrjoe-anr guv-eu tiqjeq laer maqsiq-aer guv-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui guv paq-aer ghae-eu huiq-eu tiqjeq jav mae. Aqjeq-a laer aernar, Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan nar, heu khmq mae. Guv-eu jeq huiqdui dui-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, heulof-aer taef-aer daef daef-aer maqjawr nya. Daefle nan baw-eu lof-aer, huiqlar-eu nan baw-awr, tsawrmawq mawq-ir-awr shir-eu nan baw-eu mae. Nawr Miqyaer-anr maqjan nar, nawq-euq daef-eu saflar, daq-euq siqbur lanma-anr ya ir gar yaguv mae. Naef-anr guv-eu-aq maqhuiq-a. Miqyaer-anr yaguv-eu jeq huiqdui dui mae de. Nawr Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, Miqyaer nawq-anr yarkhaq yadar-eu tiqnan jav mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-anr yaguv-eu nuima maqbif-a. Baoq anr-eu nuima, ghoer-eu gaq-eu nuima, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima biflaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu gav-eu jeq garkawv aer lef nar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yaguv-eu jeq ya-euq maqngeur-a. Guvnya-eu nuima-anr ghaqler-eu baoq bifnaeq laf-eu mae. Guv-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqjeq navluf yawdoer laer maqmuiq-eu laer taef-aer khawf maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yawmuiq mae. Aqjox-aer muiqlar laer aernar, yawzeu baw-eu lafkhoer guv-eu mirnae yawmuiq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq-anr-aq, khar ir khar lar gar mqtav ghaqkhaer nae bi khawf teq bi khawf pir-eu laer Miqyaer dawq biftaq-euq mae. Nawr khaqlo-anr maqya tanqnar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer khoerdeuq nawq-anr ciqdir taef-a. Arlaq jaqshir khawr-eu arlawr nawr cawqnawq nawq taef-a. Guvlar paq-aer ghae-eu arlaq jaqshir khawr-eu dofkhav-eu arlawr-anr nawr khoerlof-aer cawqnawq nawq taef-a. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar kakhof naeq taef-a. Ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer mae laer khar siqnya-eu deuq-anr ngar hawpir ma. Aqyawfmaf ngaq-anr kur ngae, ngar narhaq naeq ma. Aqyawfmaf shaq ngae yanq ngae, ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr kakhof-awr ciqhuiq ciqmanr naeq ma. Zirbaw zirya-eu guiqlanq bif-awr ngaq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr bif ma laer aer-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-awr tanqshar-euq tsawrhaq-anr Miqyaer mar mar ni aqyawf nae aertaq-euq sarjax heu-anr maqngaer ni hawpir naeq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 19, yawhuiq 20 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Aqyawfmaf Morseq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq ghawrmawr ngamaf-anr dawq ngaeqcawq nar, ngamaf narhaq ma. Aerkhawf, Miqyaer ngamaf-anr dawq ngaeqcawq lar nar, ngamaf shirlar gar guv-eu mirnae, maqnar khaqpeuq nya laer aer gar, Morseq aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqyawf-anr guv-awr yawzeu baw-awr, iqbax maqya mr-eu gharduq maqaer, nawmaf-anr lawqhaw-eu gharduq maqaer, Miqyaer yaf le-eu mae laer aernaeq-eu khawf, tsawrhaq khoerdeuq dawqpae maqle peuq-aer ghawqmanrni kaq gar yawf-awr haw-eu mae. Morseq tiq ghaq taef-aer Miqyaer yaf le-awr jawr-eu mqdmr dawqpae le ur ghae lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq mae. Aqjox-aer muiq ta laer aernar, tiq, yawzeu baw-eu lafkhoer guv-eu. Nyiq, iqbax maqya mrni guv-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqguv-aer yawzeu maqbaw-eu uqtaf, iqbax mr-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 6, yawhuiq 16 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, sarjax yif-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr gar jawr jawr nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu tiqjeq-aq, guvnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr khaeq-eu mae. Tiqjeq-iq maqngeur gar guv-eu hawr-eu, guv paq-aer ghae-eu gar nae ardzaeq-aer guv dzeur-eu heu-aq, guv-eu ghaq-anr khaeq-eu khav-eu jeq pyeuf-eu mae. Guv-eu gav-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yawr taf mae. Khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan ghoer-eu gaq-eu jeq, guvnya-eu nuima bibyov-ir-euq mae. Guvnya-eu nuima anr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu aqdui aqjeq mirnae guv-eu nga. Aqma aqda-euq jeqbir ya-euq mirnae laq, puq haw mawr haw-euq jeq jav-eu mirnae guv-eu laq. Maqngeur nar, mrbanq mrlaeq taq-euq yawlaeq yawca jeq jav-eu mirnae guv-eu laq. Maqngeur nar, aqcawq ghawqshaq bigaq mawf-eu mirnae guv-eu laq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 1, yawhuiq 28 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, maqshuif maqdawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq maeqnan aqcawq maqcaw tae lar gar guvguv-aer caev-eu mae. Aerkhawf, yawshuif yawdawr tsawrhaq maqguv ni khaqduq ni arlaqjaqshir lof-aer daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu gav-eu garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu-aq, ardzaeq maqdzeur-eu gar guv-eu jeq-aq, yawdoer jeq taef khawf maqngeur-a. Ardzaeq-aer guv-eu-aq, yawqhar yawqha lavguv-eu jeq pyeufnya mae. Guv-eu jeq myaqmyaq ni pyeufluf-eu jeq-anr maqngeur-eu pyeuflar paq laer noeq-eu jeq-anr taf mae. Guv-eu jeq-anr ngaeq-aer cu hu nar, ngaeq-aer par huiqlar-eu mirnae, kharngeur-eu jeq-anr hawkhaw-aer guv-eu mae. Guv-eu jeq-aq, Miqyaer navmaqtser huiq nga laer guv-eu mae. Guv-eu jeq-aq, lawqliq arbeuv lanjov ni ghae-eu lof-aer dur-eu mae. Caqdanq bae-euq hawr-eu caqshaq shaq-eu maqsiq lar-a. Teugar durni, guvlar paq-aer ghae-eu jeq tanqpuq-eu par dzeur-euq khawf, tiqpov par keuvle paq laer noeqnoeq-aer guvdanq bae-eu lof-aer guvshaq shaq-eu maqjir ni, guvpov guvpov-aer lawqliq arbeuv pov-eu lof-aer guvpov luf-eu mae. Yawbae navmaqtser par guv-eu mae. Guv paq-aer ghae-eu jeq-anr guv-eu hawr-eu, guv paq-aer maqghae-eu jeq-anr guv-eu maqpar tserpav nya-eu mae. Guv-eu jeq-anr ardzaeq-aer yanrzanr-aer guv-eu mirnae, guv-eu jeq-anr guv-eu maqyanr dzeur nya nar, ngar dzaeq par guv dzaeqlar-eu mae. Heu-aq, lawqliq arbeuv pov-eu lof-aer durler-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu jeq-anr ghaqler ni yadeuv-eu mae. Aqjox-aer yadeuv ghaq nya-eu ta. Tiq, tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaqler mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaqler mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jan-eu jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaqler mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuicaev biq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr yaghaqler mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 57, yawhuiq 15 yawnyir 57-anr hawsher. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr bi ghaqler laf-euq mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, guv-eu gav-eu jeq maqaer, shaqyanq jeq maqaer, khar keuvle-eu yawqjeq navluf aqdui Kali-anr ghoe nar, deuv ghaq nya mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 31 hawr-eu 32, Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 31 hawr-eu 32 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, mar mar ni ngaq-euq zaqlanr ma. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nae nawmaf-anr bibuq-ir laf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 17 yawnyir 45, yawhuiq 17 yawnyir 45-anr hawsher. Daqbir yawtsaq yawdawr lafkhoer guirdeuv ngae ghaqler-eu mae. Nuicaev biq-eu lafkhoer aqyawf-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq Pirlirtiv guirdaq aqyuif Gawrliryav-anr guvguv-aer shaqluf-eu gar, nuijan anr-eu lafkhoer, nuicaev biq-eu lafkhoer nae, aqyawf-euq tsawrjeuq-euq gharduq Daqbir Pirlirtiv-euq guirdaq aqyuif Gawrliryav-anr saef nya-eu mae. Aqjox-aer saef nya-eu nga laer aernar, khaqlo lo yaq tiqsiq ghov-awr, tsaq oeq nae beuv ghae-awr, narkhawr nyiq pav-aer tav ghae-awr, narkhawr beuv pav ghae-euq mirnae, coqle-awr gar gar caev ghae-awr, Gawrliryav shaqluf-eu aqyawf-euq micaer nae Gawrliryav-euq uqduq deuvcaev-awr nae, Irsaqleqlav-euq tav-anr yurkhof laf-euq mae. Heulof-aer mae. Daqbir nuicaev biq-eu lafkhoer, nuima khaqduq ni Pirlirtiv-euq guirdaq aqyuif Gawrliryav yawf-euq dawqpae irpae-awr aernaeq-eu, Ganqganq yaq ganqma kufni baf-awr, micaer shaq-awr ngaq-anr deuv laer nawr lar-eu nga lawr la? Nawr yawqnan navluf lmqlmq-aer, Irsaqleqlav-euq guirmaf-or, ngaq-anr deuvle peuq nar, deuvle-awq laer gurgur-aer jawr-eu mae. Iqnan-aq, ngar Irsaqleqlav guirmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae nawq-anr deuvle-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq-euq ghawrmawr iqnan ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf taef-a. Ngar nawq-anr deuvghaq-awr, nawq-euq uqduq tovcaev ma. Nawq-euq guirzaq deuq-euq ghawrmawr deuq khawf, boftsanq jeqzaq hawr-eu arjir deuq nae bidzaq ma laer aernaeq-eu mae. Daqbir aer-eu heulof-aer pyeuflar-euq gar, mirkhanq tsawrhaq hawr-eu mirkhanq tsawrjeuq yasiq yamawr yagaq ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawr-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu gharduq, micaer khawr-eu ganq-anr maqghoe-eu garkawv heugar jawr-eu deuq dawqtawvluf yasiq yamawr duq taef-a. Aqyawf-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawmaf dawqtawvluf ngamaf-euq aqlaf-anr anaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gawrliryav Daqbir jawr-eu dawqpae, Pirlirtiv tsawrhaq deuq guirdaq daqtaq-euq guirmaf jawr-eu pawnae larpae luf mae. Gawrliryav larluf gar Daqbir coeqghae-awr, aqyawf-euq paertanr-anr anr-eu khaqlo lo yaq tiqsiq beuqdov-awr, tsaq oeq nae beuv ghae-awr, Gawrliryav-euq narkhawr nyiq pav-aer tav ghae-awr, uqduq khmq beuv pav ghae-euq mirnae, Gawrliryav moqtsanq-aer galan le-euq gar Daqbir caev ghae-awr, uqduq tovcaev naeq-eu mae. Daqbir Gawrliryav-anr saef-eu-aq, micaer maqymq ni tsaq oeq nae khaqlo lo yaq tiqsiq nae saef-euq mae. Narkhawr-anr maqbeuv nar, mawrdo-anr tiqjeq nae-iq maqbeuv tav nya. smr-euq maeqtsoeq dmluf-eu mirnae, ganq hawr-eu micaer nae Gawrliryav-anr maqsaev nya-a. Narhawr hawr-eu myavnuiv-anr maqbeuv yawq nar maqsaev nya-a. Teumirnae, Daqbir khaqlo lo yaq tiqsiq nae tsaq oeq nae beuvghae-awr, narkhawr nyiq pav-aer tavghae-awr, uqduq khmq beuvpav ghae-awr, moqtsanq-aer gale gar caev ghae-awr, Gawrliryav aqyawf safluf-eu micaer ghawrdov-awr, uqduq tov caev-euq mae. Daqbir guv-eu nuima maqanr-a. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu mirnae, yawqha tsawrjeuq-euq gharduq khaqduq ni guirdeuv peuq-eu mae. Teumirnae, gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu nar, guv-eu nuima byov-ir taef-a. Guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae, Yeqsur aqdui gharduq lafyaf khoertav kamr shir naeqlaf-eu mae. Aqyawf lafyaf-anr kamr shir-eu dawqpae paelar ngae, Aqda-or, ngaq-anr maqbi shirni buq-ir nya nar, bibuq-ir laf. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer ngar geuf ma laer Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, shafdawr-eu jeq-anr maqshar noeq ni, aqdui-anr gaq-eu baqdanae, aqyawf-euq maeqshi jav-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae, lafyaf khoertav kamr shirdan naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq, Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer, aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr khoerlof-aer bosav naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, sarjax yif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tiqjeq taef-aer gardanr coeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov shardov laf nya-eu jan-eu khoer tiqjeq taef-aer gardanr coeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-anr or-eu baqdanae Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-anr ya-euq tsawrhaq-anr dzawgeuf-awq. Yawdoer doer-eu tsawrhaq taqpyeuf-eu, jan-eu lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr ya-eu tsawrhaq bipyeuf mawf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuicaev tiqjeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawrshuv-anr dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Yawrshuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9-anr hawsher, Miqyaer Yawrshuv-anr aernaeq-eu, Yawqhar yawqha nuijan anr-eu lafkhoer khaqduq ni mr-awq laer ngar nawq-anr aernaeq-eu dawq-anr taqngaer. Guv-eu jeq hawr-eu ghaq baq-eu jeq nawq-euq lafkhoer nae taqbi pyeufdov lar. Nawq-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, nawr khar ir khavlar gar ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Miqyaer-aq, Yawrshuv naeq-aer taef-aer jawr-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu khaqduq ni nuima nuicaev pitaq-awr ghaqler-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf jawr-eu mae. Khoeryir-anr taef-aer maqngeur, heuyir-anr khawf, aqkar ba keuvni jawr-eu deuq-euq yir deuq naeq-aer khawf, jan-eu lafkhoer khaqduq ni taq-awr nuicaev bif-eu deuq naeq-aer Miqyaer jawr-eu mae. Uqshoe aer dzeur yaq-eu deuq taqngaer. Guv-eu jeq-anr ghaqler ni gaq-eu jeq ya'anr mae. Gaq-eu jeq baqdanae nuicaev bif-awr ghaqler nya mae. Jan-eu jeq khawf, guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Jan-eu nuima anr nar, Miqyaer nuikhanr shirni mrnya mae. Jan-eu lafkhoer mr-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer jawr-awr, aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer mrnaeq janrnaeq nya mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nar nuima